Ljubavi moja! Jesam se ja jutro malo raspjevao, malo manji minus. Nije onaj minus 30, nego je možda minus 28. Podmah se to osjeti, ali kad bi se zajebavali. Ja, ništa, išao nešto do policije da vratim neki tiket. $50, pa očeo izvino im se, rekao, ne možete mi odmah uvaljivati u 50, Quebecu minus 50, vi mene minus $50, nemojte jebote, nova godina, dva Krismusa, ovo ono, pa šta vi mislite? I tako, ovaj, nešto, neki parking, nešto, treba ići na sud, drži, ne daj, i tako sad moram ovaj, čekati da me opet zovnu, da se ja njima izvinim, ovaj, live, što bi ovdje rekli, uživo, live, se izvini sale. I onda ćemo mi možda oprosti, pa ću možda plat 25, neću 50, ako budem dobar i tako. Zna nekad onaj sudija, jesi oni ovdje svakak ima čovaka, dođe sudija, digni ruke, iz, ovo ono, govoriš listinu, govoriš, neću govoriti istinu, jebote, $20-$50. Kaže onaj, šta je bilo? Ništa, rekao, zadnji put, ma ima 7-8 mjeseci, ništa, rekao, ja ostavio tu auto, rekao, ovaj, i nekako... Kao jes bio parking i nije bio parking znak, bio malo nakriljen i on gleda onaj papir $40. Kaže on, za parking ti ovaj dali $40. Ma kako je viće sudija bila? Ma kako je nije, kaže, stid on meni viće. Ja sam gledao, mokućim se misle neka skrivena kamera, sudija viće, on za svoje mjesto da navija, on navija za mene. Kaže, pa kako je nije stid da ti dadnu za to $40, idi plati $10 ili okej. Okay. Jeste ko sudija fala živio, rekao, vidimo se, dođi mi na kolače. I tako se malo zajebavali. A sva šta ti ovdje ima, mislim, i tako. Ali ovo nije to pojenta što sam se ja htio javiti ovaj vama. I samo da vas pozdravim, da vidim jeste li sve okej, okay, to jeste izlapili od ove vina, kisele, vi, pive, šta ste već pili, ne znam, nija, nema šta se nije pilo i tako. Nego gledam nešto i opet ja to razmišljam kako ti je to prije bilo super, a sada to nije to u redu. Gledam sada malo, neko ti nešto hakuje ti Facebook, pošalje ti ovaj virus neki u kompjuter, u telefon, počeli, znaš, tako ti prije ti, ili ono, ovaj sad ono komentari, znaš, neko nešto ti napišeš ili neko i šta ja znam i komentariš ti. Ako ništa, ti koji ne znaju da hakuju, unijesti komentari u obliku mačeva i sablji. Šta si to rekao? Šta to pričaš, jel? Ti za želj navijaš, jel? Jebote Sarajevo i tako samo. Jebote Hajduk i Partizan i šta ja znam. I nebitno da ne kažemo politika, to neću puno o tome da pričam, ovaj, svi sve znamo. Znači, ako ne znaš da hakuješ, ti sablju u ruke, enter. Enter! Enter! Jebote, enter! Samo neko nekog gleda da zbode, ne vidi ga, ne čuje ga, ne pozdravi ga, ali evo ga, e sad čekaj, sad švite, e, jebim li ti majku, još više to priča, to što govori. Znači, sve je u obliku sablje i mača. Ako ne znaš hakovat, ti znaš sablju i maču potrijebiti. E to ti je nož, nema veze, mali nožić onaj, čakica, e čakice, ušto me nešto kaže, jesu ti čakicu zupa, uš mene čakicom, jel? I tako, znači to ti je. A prije, znaš šta je prije bilo? Prije to puno bolje bilo. Ustaš ti razvalt, nabću ti felge, ovaj, pušću ti bozu, salep i tako dalje na nos kad te spucam i tako. To se odmah riješi i sutra, što kažu, mirna Bosna. Tad je bila mirna Bosna. A danas, koment, čakica, nož, mač, sablja, nema šta nema i to. I je tako, ja kažem, imam puno prijatelja. Jel imaš da i sabljaš, da i čakijaš? Jebote, leđ, što me nervira. Otkad ću ja s tebi rekao, jedan dan kad me ne vidiš, nemoj slučajno me zvat. Samo ima nekoliko prijatelja koji me mogu zovni na telefon i pitat Jess Sale, a nema njih puno. Da ne govorimo, zna se, s kojima komuniciram, pričam, koji su fini ljudi, koji se s tobom zajebavaju, znači, nemaju hladno oružje, toplo oružje i tako dalje. E, to ti je. Jo, jesam, na šta, e, nemoj me u novoj godini, molim te, ja te fino sad molim, ne čakijam te, ne bodem te, nek te samo molim. Ajde, čao, pozdrav, I love you.